Nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ gɛŋni kiɛ thaal luɔk tin kɔn te rɛy wec kä Bentiu. Ca lat ɛn ɣöö ca gɛŋni ti cuɔp kɛ dhieec ca kɛ käp. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö der subscribe kiɛ der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Banɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Bentiu banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl kä kɛm ɛn te Nuäär thi̱n rɛy wec kä Bentiu. Kɛn gaat Nuäär da̱ŋ dhieec ɛ ti kɛ gɛŋni kä Talent Gang kɛnɛ Jamaica Gang ti cieŋ kä IDP camp kiɛ kä refugee camp dan te rɛy wec kä Bentiu. Banɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱p dan kap kɛ kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Thiecɛ jiɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäth in tin gɔ̱r kɔn kɛ dee kɛ thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ a ba dee kɛ pay ŋuan ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔ la̱t kɛ jɛ. Ɛŋu mi yan kɛ dhɔl ti cuɔp kɛ dhieec kɛ jɛ rɛy wec kä Bentiu banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä mi tëëdi ca lat ɛ kumɛ mɛn dan ɛn yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn yan kɛ kɛ mɔ kä bakä luny inɛ kɛ ŋum ci rɔɔdɛ la̱t banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö bin lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ thok Nuɛɛri bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Gua̱a̱th mɛ mi ruac kɔn kɛ tin kɔn ci rɔɔdiɛn la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bentiu ca lat inɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö rɛy camp kä kiɛ IDP camp kä Unity State. Ca thaal luɔ̱ɔ̱k kiɛ gaat ti cual kɛ rɔ̱diɛn ɛ gɛŋni kiɛ gangsterni kä buɔ̱n da̱ŋ rɛw ti ci rɔ̱diɛn rialikä rɛy wec kä Bentiu. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛɛkiɛn da̱ŋ dhieec ca kɛ kɛp. Kä nɛy dhieec ɛ tɔ̱ ti kɛ kä buɔ̱n ti gööl banɛ kɛ kuɛl ɛ liŋ kɛɛl kɛ buɔ̱n ti kiɛn ɛn buɔ̱n tɔ cual kɛ kɛ di, kɛ ŋum ɛ kap kɛ kɛ. Nɛy rɛw kä kɛn buɔ̱n ɛ tɔ̱, buɔ̱n da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ni. Nɛy rɛw ɛ wa kɛn ti kɛn kä buɔ̱n cual kɛ i̱ Talent Gang. Talent Gang ɛ buɔ̱n kɛl kä buɔ̱n in kɔn tin ca nɛɛkiɛn ca kɛ kɛp. Nɛy rɛw te kɛ ji̱ Talent Gang kɛ buɔ̱n ɛ tɔ̱ni, kɛ buɔ̱n kɛl. Nɛy diɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy rɛw, ca lat nɛy diɔ̱k dɔ̱ŋ dee ka nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy rɛw kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ nɛy diɔ̱k ɛ ti tekɛ kä Jamaica Gang. Jamaica Gang. Okay, mi liŋ yɛn. Jamaica Gang kɛnɛ Talent Gang, a wa kɛn tin kɔn ti kɛ rual. Talent Gang kɛ Jamaica Gang, a wa kɛn ti kɔn la mal a nyeny rɛy wec kä Unity State kä camp, IDP camp. Ci John Malis, Ramadan la lɛri police ni a lat. Kiɛ kuäär nan la police, kɛnɛ tin kɔn in kap kɛ gɛŋni ti̱ti̱ kä buɔ̱n ti gööl, cɛ lat inɛnɛ, jɛn ci kɛn kɛ yɛn kɛ ɣöö cikɛ ko̱r tuk rɛy camp kä kɛ weekend, kiɛ kɛ ni̱n lɔ̱ŋä jukä, ce̱tkɛ Saturday kɛnɛ Sunday, wa ci kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw ti cikɛ nyieny, kɛ kui̱c ɛmɔ ci kumɛ kɛ cu kɛp kɛ mɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t, Talent Gang kɛnɛ Jamaica Gang. Cɛ lat inɛnɛ, ca nɛy rɛw ca kɛ kɛp kä Talent Gang. Nɛy rɛw ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti la ji̱ Talent Gang, nɛy rɛw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t dit ca lat inɔnɔ. Ɛn täämɛ ca kɛ naŋ rɛy duël wal kä IDP camp Bentiu, IDP camp hospital, kɛ ɣöö ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn ba kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä nɛy rɛw ti jiɛn kɛ kä Talent Gang kä nɛy kɔn a muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ gua̱a̱th cikɛ nyieny kɛ weekend. Man nɛy diaal tëë ca yiɛn kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ, Ramadan ɛn la kuäär police ni cɛ jɛ lat inɛnɛ, ɛ jɛn nɛ 17, kɛn in kɔn tin ca yiɛn. Mat in diaal kɛ 17, duundɛ ɣöö ɛ rɛy nɛɛni da̱ŋ 17 tɔ̱ ca nɛ wäl rɛw ca kɛ ji̱ kɛn ɣöö thilɛ kɛ riɛk. Kiɛ lɔr kɛn kä riɛkdan ca lat. Gɛŋ ni tin kɔn ci nyieny. Talent Gang kɛnɛ Jamaica Gang. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn wi̱ni. Ca nɛy da̱ŋ dhieec ti ca kɛ cu yiɛn lo̱c ti kɛn rɛy ti jiɛn, kɛ ɣöö ba kɛ thiec kɛ mɛn tɛɛr kɛnɛ, ɛ duŋ nyiɛt, ɛ duŋ kɔaŋ, ɛ duŋ taapni kiɛ ŋum tuɔɔkɔ, ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö bi kɛn kɔr, bi kɛn jek kɛ gua̱a̱th mi ci kɛn kɛ thiec kiɛ ba kɛ investigate kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn mɛn tɛɛr kɛn dee kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci riɛk mi ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi loc rɔɔdɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn gaat ti kɛ gaat Nuääri. Thilɛ juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ti thi̱n, ɛ kɛn gaat Nuääri kä rin la nyieny ɔni kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kä Bentiu IDP camp la kɛn gangster la kɛn nyieny kä guäth kɔn kɛn ma la nyieny thi̱n kɛ guäth ŋa̱a̱ri. Mi tëë ŋa̱r mi ŋa̱r kɛ bikɛ nyieny thi̱n kɛ ɣöö kɛn la kɛn gem. Ɛn Talent Gang kɛnɛ Jamaica Gang ca lat ɛn ɣöö kɛn nyiir kɛ rɔ̱diɛn kä kɛn diaal kɛ gaat Nuääri kɛn cɔl rɔ̱diɛn ɣöö i̱ Talent Gang kiɛ Jamaica Gang kiɛ gɛŋ ɛn kɔn ba ŋa̱c kɛ kui̱ ko̱r rɛy wec kä Bentiu. Ɛn ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ kumɛ ɛn ɣöö ba kä guic ɛ gua̱a̱ kä ba kä luk ɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö ba gua̱n dui̱r kɛ ba jɛ ŋa̱c, kiɛ ba kä yiɛn kɛ run kiɛ kɛ gua̱thdan ɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kumɛ bɛ kä luny kɛ jɛ bɛ jɛ lat. Nɛy da̱ŋ dhieec kɛn ci duɔ̱ɔ̱r rɛc ɔ ca nɛy ti cop kɛ 15, Nɛy ti cok wɛr ɔ ca kä luny ɛnɔnɔ, ca kä luny lɔr baŋ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee liŋ ɛn ɛmɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la Nuäär tin te rɛy wec kä Bentiu go̱o̱r jɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö dee yɛ ruac cɛ gua̱a̱ kɛ nɛy ti kɔn ti la gaatkun. Kiɛ gaat Nuäär tin kɔn rɛy wec tin wi̱ni. Ko ci kɛn dee nyi̱i̱ŋ kiɛ ci kɛn run dee näk ko ɛn ɛmɛ ɛ riɛk ni jɛn. Mi ca raan näk run bɛ luɔ̱c ni wec ko̱r. Ko ŋäc kɔn cia Nuäär ɛn ɣöö la kɛn ram mi ci mi jiääk la̱t la kɛn a ɣɔr bäni. Ɛ cäŋ jɛ lɛt mi jiääk ɔ bi nɛy diaal ba wee ca na dhɔl kä jɛn ɔ, gua̱thidan, ca jɛ luäk kä kɛn jɛ liŋ kä ba lɛ wä tɛɛr ko̱r ɛ gua̱thdan cɛ riɛk cɛ jɛ la̱th thi̱n kiɛ ca jɛ moc kɛ riɛk. Kɛn gɛŋ ni da̱r ɔ ti Talent Gang kɛn Jamaica Gang kɛn kɔn ca lat ɛn ɣöö, riɔ̱k kɛn Bentiu, kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö, dee kä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛn ni wee wä nhiam, nɔmɔ ɛ ruac mi ca lat, ni bia tekɛ mal, bye bye. Cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath ɛn kɔ̱kiɛn, kop lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Talent Gang kɛnɛ Jamaica Gang kɛnɛ kɔn ci nyiŋ kɛ weekend, kä ca nɛ kiɛn da̱ŋ dhie ca kä kɛp in tämɛ. Nɛ rɛw, ti kɛn kä Talent Gang nɛ diɔ̱k, kɛnɛ ti kɔn tin cual kɛ rodiɛn i̱ kɛ Jamaica Gang. Bia tekɛ mal, bye bye.